Hai, teman-teman. Kalian tahu burung kakapo nggak sih? Siap-siap takjub ya. Burung beo yang nggak bisa terbang ini berasal dari Selandia Baru dan merupakan salah satu burung paling unik di dunia. Pertama-tama dia nggak bisa terbang, malah dia jalan-jalan di lantai hutan dan seperti penguin berbulu. Dan coba tebak, kakapo bisa hidup sampai 90 tahun loh. Ya, betul banget. Burung ini kayak kakek neneknya dunia unggas. Masih ada lagi. Kakapo punya indera penciuman yang super tajam, yang jarang banget buat burung. Dan mereka punya bau yang unik, kayak campuran madu dan bunga. Lucu banget kan? Jadi lain kali kalau ada yang tanya tentang burung unik, kalian bisa pamer pengetahuan tentang kakapo dan bikin mereka kagum. Teruslah penasaran dan jangan berhenti menjelajahi keajaiban alam.